Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidek. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init. Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam no tangaden tayo ti langit adda latta na bisked atakyag akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot iti dana ti biag. Subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anagpailingad itinagan a Michael at taga Baguio City. Ngamsakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Shout out kada Angel Kim Pengosro kan Roxanne Jean Belingon kan aminan nga staff ti PTV Cordillera. Concepcion kan Asitura family, Dalin Macleo kan Marzen, Nanay Sosima, Kastamat Darudi, Veronica, Leonida, Bobby, Leo C, Judy Ann kan Joanne from Angelo, Asitura Concepcion, Tidagupan City. Pascual Pastor Bautista, Lagmay kan Gutierrez family, Ditamino Sikwan, San Quintin, Pangasinan from Mariel Gutierrez. Makablaawan ni Uncle Okoy Rivera, Teroy Fabro, ni Esher, Zach kan Junior dita Barangay Alibeng, kan amin at taga San Juan La Union, kan Sobremonte family dita Diversion from Biyaheng Brangklesam of Saudi Arabia. Happy birthday kani ading ko Rostun Afunay from Leia Afunay. Amin akakabagyak dita Bisago, ti Alamo, Maliaga, Bueno, kan Baniel family from Nestor Cuse Alamo, ti Apari, Cagayan. Shout out iti Mundo Alejo Taberna kan Vallejos family iti Vancouver kan San Quintin Abra from Leniki Alejo.
Bulusan kan led the family iti Bulbulala Balawan La Union from William Bolosan Sr. Rumbawa kan ang Batali family, datatang Jelly, Nazarene, Angela kan Armel from Melanie Rumbawa. Shout out kada Julie, Jasmine Rivera, Chona Labugin kan Rose Ann Confieso. Anak ko adadayan kay kan Carla Jessica Rolyoda from Roger Rolyoda. Anak ko ada Julieda, Julian, Jerry kan lakay ko ani Julie Hidalgo from Loida Hidalgo. Nanay Elizabeth Tungpalan, Rempilio kan Guting family iti San Rodrigo Ilagan Isabela from Freddy Tungpalan. Makablaawan ni Freddy Estacia and family di Tabatanes. Manang Badet di Tatarlac, Maricel ti Bacolod, Maylene ti Santiago Isabela, kan ti best friend ko ani Rizali Tabago Pulido, adaga Tarlac from Rowelyn Corpus. Agustin kan Manzano family dita Isabela kan La Union, kan gayam ko ani Lilibeth Antonio Strem dito'y Norway from Carmina Agustin ti Norway. Shout out pa kada Josephine Jose, Cherry C, Velasco Lavier kan Annalyn Ngalam. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Michael. Dear Manang Emmy, naimbag nga orasyo amin amang bukbukal iti Ferds Caballero YouTube channel. Kastamutan kadagiti naayat amang tartarabay, kadagiti padas amay ikanbiag, babaan daytoy a YouTube channel. Ilingad naklaangan manang itinagan a Michael. 15 years kon nga OFW manang. Talo apagilyan moten tinagtrabahwak, ngam tinagbayagak ket iti pagilyan a New Zealand. Awan pa'y anak mi iti asawak ani Krisha, idirugyak ti agtrabaho iti balasiw taaw. Iso nga ingka gumaak nga impas na tinagtrabaho, tapno makaurnungak para iti masakbayan mi asang kapamilya. Rugyak man nga rod ti agsalaysay, idi nagbakasyonak, taimpas ngayon ti asawak, ti umuna nga anak mi. Agyaman ang kiti Diyos na nakapagpas ngay kan Krisya. Nagrigat gayam ti anak Michael, nga maragsakan na, taka maudyanan na, adan anak ta. Nakarkaro pa'y tinagsak ko. Tamok nga adan nagmamayan ti panagsakripisyo ngay madayo, tap nagtrabaho di balasiw tao. Kita mo, matmatam ta anak ta, kasla anghel, makapasalibo kag itirik na. Kasla na punas amin abannog ko apaman anak hitak ti anak ta. Agpaisot ako nam, katagyaman ak unay, tasimangpot ka, kat adda ka ita ditoy para iti anak ta. Manipod ita, at adan anas kan nga agsalukag ta, para kan ni Ryan nga anak ta. Pudno day ta, ngam saan ko maapuro trabaho ti pampanunutam, kasapulan na kamot ti anak ta. Amok day ta Krisya, ngam nas kan nga agtrabaho ka na imbag, para iti masakbayan ta anak ta. Maawatan ka, ngam numabalin, uray agbayag ka kumamot iti sumagmamanong aldaw, tapno makadun nampay ti anak ta. Kayat ko launay, ngam ang mga numapukawan na kiti trabaho nagbayagak ti Pilipinas. Ngam sana bali, tagbakasyonak tumanen. Ngam amok ang mabayag tumanen sakbay ang makasubli ka. Sa bagay, kaipas ngay laang ti anak ta, di na pa'y amo nga awan kagayam nga ama na iti danana. Isong arot na kabayatan na maladaga pa ikagumakon ti agtrabaho para iti masakbayan na. Ang umikarik, sumubutak to kada kayong agina. Namnamaak day ta Michael, kat ikararag ko asapay ko ma, tadinan tumarik na anapatpatag ti trabahom, ngam iso nga anak mo.
nagsaka na kunay lakay, ta nagbakasyon di anak ta, ita nagpas ngay di asawa na. Nga rod kunak no saan na matuloy nga agawid. Saan ka no nga main akas ka rin na ti agawid manipod iti pagilyan nga ayan ti trabaho na. Tama kumikumda ka now. Wan nga rod angam ti importante kat nakaawid ita. Pudno da ita, angam apagbigit matlaang siya nang. Di pa'y maungpot ti makabulan na kaadana dito. Sumagmamano lang aldaw ti bakasyon na. Ay, sigurado maikawan tumanon ni Krisha nang runa itatadan anak da. Narigat sa mo ti mapanawan manan. Agpaisuday ta nga imbagam siya nang. Ang nasaysaya at ita taada pagliwliwaan na. At danjay anak na ataripatun na. Sa bagay mo't kit di kan adata mo't iti asidagda. Kanayon talaangan akaduan di manugang ta. Apaman ang makapanaw manon ni Michael Lakay. Flight ko manin into nung may alawas. Da kayo kumapay lang ti makaamu ka dagitaginak. Talaga gayam anabiit laang ti bakasyon mo anak ko. Wan nanang. Naimbag nga ro ta pinalubusan dak. Kunak no jak makaawid. Ti importante kat nakaawid ka. Kandi mo pagdanagan dagiti aginam. Da kamen kandi tatang mo ti makaam mo. Agyaman ak nanang. Aganad ka akanayon. Di mo baybayan day tabagem. Awan serbi na ti panagtrab-trabahom no agsakit ka mat. Didak pagdanagan nanang, kabailak ti bagik. Dagita aginak ti pampanunutak. Sapay ti kayat kumani Krisha kat agbayagak pay. Ngam impalawag ko kan kuha na saan ang mabalin. Tama nga no mapukawan na kiti trabaho, no jak tong palen titulagan mi iti amok. Kasta talaga anak ko. Ay, maikawan tumanon di asawam. Tawan kan tumanon akad kadwana. Krisha, agbiyahe ako nagpamanila inton rabi Flight ko nga minan inton bigat. Talaga gayam apumanaw ka manan. Nagbiti pa naglabas ti aldaw. Panawan na kami manan ka ni baby. Pasensya kan ha. Ngamnas kan nga agsubliak adagos iti pagilya na pagpapaayak. Ado ngamin ti trabaho na panawak ijay. Kasapulan daklaunay. Maawatan ka. Maikaw aklamanan. Isa kastoy ti marikriknak. Sayang ngamin, tadi mo maimatangan ti panagdakkel ni baby. Ti umuna pa nagisem na. Kan ti umuna pa nagaddang na. Kaya't ko launay ang masaksyan dagita Krisha. Tamo ka jakton may sublipay dagita kanito. Nga masapula panunutok mo ti masakbayan tayo. Ti pamilyata. Nang runa ita, tadan anak taanas kan nga isaganaan tayo tinapinta sa masakbayan. Agyaman na kiti panagsakripisyon para iti pamilyata. Aganad ka kanayon Laglagi pom apatpatgan ka unay. Patpatgan kayo mo tita anak ta. Di mo baybayan ti bagim Nang runa ta anak ta. Sana bale. Imbilin kan kadananang kantatang.
Napalubusan ak ang nagbakasyon, idinagpas ngay ti asawak manang Emmy. Ngam sa anak ang nagbayag. Nagsubli ak matla adagos iti pagilian a pagtrab-trabahwak. Uray kasano ti ayat ko, kastamot ten ti pamilya, nga agtalinaed akpay kuma iti sumagmamano alawas iti pagilian tayo, saan ang nagbalin, gapu taado ti trabaho nga agururay iti pagilian a pagtrab-trabahwak. Kanday jay laeng tinaipaay kanyak akabayag ti bakasyon ko. No payadak iti adayo, ingka gumaak ti kanayon a maki-video call ka ni Krisha nga asawak, takayat ko a matarabay ti panagdakkel ti anak ko. Krisha, kumusta ni Ryan? Matmaturog, takalkalpas na naggatas. Dinigos ko ngamin itay, iso na preskwan. At ita, nakaturog matan. Nan, kitaag man tanak ta. At ita. Bayat a dumakdakkel, nakarkaro nga umararnikan ka. Karupropam launay ni Ryan. Siyempre mo't nasken nga umala iti ginagwapo ni daddy na. Naimbagman ta naka-video call ka manan. Kalkalpas ti trabaho mi. Ay, makabannog. Ngam apaman na nakitak ni Ryan. Napunas amin na bannog ko. Ni Ryan kanila ang tinakaikat iti bannog mo? Siyempre, nangrunakan ka Nasaya at mat. Kunak no nalipatan na kon. Tapuro Ryan mat di balbalikas mo. Kat, kumusta ka mo't dita? Okay laeng. Di nakpagdanagan. Basta ti kanayon nabilin ko Agannad kayo ka ni baby. Di yu baby antibagiyo. Kat no adati importante apakasapulam ka dananang. Di ka bumdeng wun agbay na mangibaga kadakwada. Wan, kanayon mo't dito ikat dananang kantatang. Nasayat nga rin kasta. Ola, sige nga Rodan. Umawag ak tumanen, Krisha. Bye! Krisha, kumusta kayo iti apaw? Nasayaat kami mo, tatang. At dabit na panan ni nanang yaw, isungay mo na akong ditaw. Tatang. Amok amay kawa ka man na rin iti kaawan ni Michael, balasang ko. Nagrunakot ka ang anak mo laeng. Wangarod, tatang. Nagrigat. Ibaglaangan tada kayo ka ni nanang. Maawatan mi tiriknam anak ko. Ang mamumutan ni Michael. Kasapulan na tagtrabaho para kada kayaw iti anak yaw. Maawatak, tatang. Ngamno daduma. Diyak maliklikan di saan ngagpanunot. Kasano no dumakkel ni Ryan adi nantupulos amamu ti amana. Kanayon kayo mat nga agbidyo kaul saan aya? Un, tatang. Ngam duma di adda ko ma dito'y akadandan nami ti amana. Sapay ko ma, tasaan to nga adayo tirik na iti amana. Diyak kayat adumakkel ni Ryan, adi na pulos marik na ti pamatag ti maysa nga ama, tatang. Di ka agdanag, Krisha. Ar-aramidon ni Michael ti amin, tapno saan to ama pasamak ti kasta. Sapay ko matakasta nga agpayso, tatang.
Mami, family day medyo school intong Sabado. Wan nga rod anak, kasta ti imbaga ni teacher kanyak. Sana bale, taagatin darta. Kaya't mo ka di ta isurot ta da lolo kan lolam? Sige, Mami. Nasaysayat kumanood ni Daddy. Anak, Kanayon nga minyawan ni Daddy na the program medyo school nang runan no family day. Saan ka da kompleto ko ma? No ni Daddy kan Mami kataday ti family day. wan Ryan, ngam amumot nga awan dito ni Daddy, saan ka di? Ada ija adayo, tagtrab-trabaho para kan ka, kan para kan ni Mami. Kasladyak pa'y ngamin na po na nagbakasyon ni Daddy, Mami. Kanayon latan nga iti video ko la makit-kita. Awan pa'y ngamin naka mo idinaudi ang nagbakasyon ni Daddy. Iso kasladi mo na puutan anak. Ang sana bale, dandani manan agbakasyon ni Daddy, kat makadenatan tumanan. Ryan, agbakasyon ni Daddy iti mabihit. Makadinakan ton, anak. Okay, Daddy. Oh, apay akasla saan ka mo't nga excited, Ryan? Saan mo ka di kailiw ni Daddy? Tsaka mo? Ryan, anak, apay akasla saan ka naragsak? Nabayagan na kaya't ko taagawid tapno makadina kayo manan ka ni Mamim. Pumanaw kan tumatlaan, saan ka di, Daddy? Saan matadagos, anak ko? Siyempre, agtalinagdak dita Pilipinas iti sumagmamanong aldaw. Tapno makapagbanding tayo mata pamilya, Di ka matlagbayag, Daddy. Agsuplikan tumutlang dita. Anak, kasapulan ngamin. Tadakat nga rod dito iti trabaho. Agtrab-trabaho tapno maitad ko amin na kasapulan nyo kan ni Mamim. Anayon mo takas na di bagbagam. Tunggal makasarita ka, Daddy. Sumubutak tukan ka. Apaman na makasangputak di tarayan. Ikarik, anak. Sige nga rin, Daddy. At tapay namin haramidag. Bye. O sige, anak. Bye. Anyan. Mariknak nga da sakit tinakam kanyak ta anak ko. Dumakdakkel. Kat birbirukan nanti presensya kas amana. Nasakit mat para kanyak, ajak na taraba iti panagdakkel na. Ngamnas kan nga agsakripisyo ak para iti nasayat ang masakbayan na. Iso asapay la kumadyos ko. Tamapunas tumot lang ti sakit tinakam kanyak ni Ryan. Man ng Emmy, sa anak akas kadagiti daddo mga OFW ang makaawid kalpasan ti 2 atawan. Kan adapay dagitay every 6 wenno 8 months nga agawid di tapagilyan tayo. Pasaray makabakasyon nak kalpasan ti 3 wenno 4 atawan. Kayat ko ngamin ti makaurnong adagos, tapno adda pangrugyan mi, apaman nga agawid akon iti pagilyan tayo. Napatarimaan kumatan ti balay mi, kan adamot ten nagatang mi asular, anang ibautan mi iti daduma anat-nat gadak iti panagabrod ko. Kayat ko nga aging gakabailak pa'y ti agtrabaho kat agtrabaho ak, tapno addanton umdas nga urnong mi nga agasawa.
Jack amo nga iti idadakkel ni Ryan ket adagayam agrus-rusing a sakit tinakam na kanyak. Gapo iti kanayon a kaawan ko iti dennada nga agina. Napaneknekak dayta tunggal kasaritak iti telepono. Tamarikrik-nak nga awan apulos iiliwan na kanyak. Ket dayta ti kanayon nga ipalawag kankwana ti inana. Ryan anak, mabalin ka kadya kasarita? May papanitan niya, mami. Anya ti pagsaritaan ta? Madmadlaw ko ngamin at tunggal kasarsaritam ni dadim iti telepono, kasla saan ka naragsak. Saan ka kadi nga excited? Apay, Ryan. Mami? Kas ita, inawagan na ka takayat na maamwam adandanin agbakasyon. Ngam kasla saan ka nga interesado? Kasano kat pumanaw tumutlaang? Agyan laang dititi sumagmamanungal daw. Panawan na tan tumutlaang. Anyang iti serbi na nga agawit pa ilaang? Anak, ar-aramidan ni dadim ti amin para itinasaya ato masakbayam. Di mo ka di maawatan dayta? Umapalak ngamin kadag iti dadto makaadalak, mami. Kanayon na kompleto ti pamilyada. Siyak. Kanayon nyawan makita dadadi kidya pagadalan. Maawatak ti marikrik nam Ryan. Patpatgan na kaunay ni dadim. Isong agsaksakripisyong agtrabaho iti adayo, tapno saan kantong agrigat. Kantap no maipaay mi amin akasapulam, nang runa iti panagadal mo. Ngam, anya nga iti serbitada akwarta nawan mat ni dadi iti danata. Kanayon nga day tadayo. Amok day ta anak ko. Ngamrumbang ang maawatang mati amam. Saan analaka ti pagdaldalanan ni dadim? Narigat ti agmaymaysa, anaadayo iti pamilyana. Ngam, mami, nagkadun ti special nga okasyon ngawan ni daddy. Idi graduation ko iti kinder. Graduation ko iti elementarya. Kanayon ngawan. Amo ka narigat mo ang maawatan itarayan. Gaputa rumingring baw ti guram ka ni dadim. Ngam amok adumteng to ti aldaw, amaawatam to matlaang ti amin, anak ko. Ryan anak, adda akon. Kita mo, nagado ti pasarabok para kan ka. Agyaman ak daddy. Oh, kasla saan kamot nga excited anak? Saan mo kadya kailiw ni daddy? Tsaka mo. Ryan anak, ni dadim dayta. Nabayag asan anagawid. Ita, kasta ti pa nagsungsungbat mo? Awan tumot lang tinagbaliwan na, mami. Simangpot nga agpaiso, ngam pumanaw tumot lang. Maawatan ka anak ko. Ngam sa anak matabas ta pumanaw. Makadin na anak iti sumagmamano alawas. Kanayon mo't nga minakasta. Adang agpaiso pa sa rabok, ngam pumanaw kamot ladagos. Ryan, maawatan na kumaanak ko. Isa puman panawak, tamapanak ag trabaho iti adayo. Para mutlakan ka. Para itinapinta sa masakbayam. Ngam umadayo ka manan, daddy.
Anya nga iti serbitada kwarta. No saan tayo matlang agdadan na kada mami? Ryan, sana may parbang dagita ngay magbagam ka ni Dadim. Ha? Ar-aramidan na ti amin para kan ka. Sorry, mami. Diyak kahit tikas ito ngagbalin ang sitwasyon tayo, anak ko. Nang ro na numapektaran ng relasyon ta nga agam, ha. Ngam na ito lang taamok apamuspusan, tap no may paayan kay tinarang ay apa nagbiag, kan napintas ang masakbayan. Maawatan mi ti marikrik nam anak ko. Nga masapul ang maawatan mo't ni Dadim. Tsak kasapulan da kita pa sa rabo, mami. Ni daddy laang ti kayat ko. Krisha, kasla din ako namamot anak ta. Kasla awanin patag ko kunkwana. Nagadayo tirik na kanyak. Pasensya kan. Di makal ngamin adanda ni Dina ka nakadan na. Amok da ita. Ngam nagsakit arik na nakaslaawan ka imo di nga kunkwana. Amo ka masaksakitan ka, Michael. Ipatpatag ko una ita anak ta, Krisha. Ngam kasla di na marikrik na dayta. Ipatpatag na ka ti anak ta. Iso na laang ta di mo mababalaw, nukas jay ti ibagbagana. Gaputa ti kayat na, kanayon nga adda ka iti danana. Kayat ko ti makabawi kan kuana. Ngaman yang itaramidak. Kat adda akmat ita ada yung agtrab-trabaho. Michael, saan nga amin abanag kat maipapan iti trabaho? Masapon nga iparik na mat kankwana, nga adda kalaang dita para kankwana. Amok dayta, Krisha. Ngam kasanungay nga aramidak dayta. Saan mo ta mabalin na jak agtrabaho? Ti presensyam ti kasapulan ni Ryan. Saan a kwarta, regalo, wenno anya pa'y a material abanag. Kayat ko launay tagtalinag itidannayo. Takayat kayo mo't na makadan na itagnanayon. No kayat mo ti bumawi ka ni Ryan. Masapol nga ipakitam kan kuana nga adda ka laang ditoy. Saan napatag kada kami ti kinabaknang? Basta agdadan na tayo. Di mo ipalubos adumteng to ti aldaw at talaga amayada yung tirik na kan ka ti anak ta. Sapay la kumatasaan pa'y analadaw ti amin. Tapno makabawi ak ka ni Ryan. Tatang, nanang, diyak ka mo na niya taaramidag. Kaslasaan ako na napatag ka ni Ryan nga anak ko. Anak, maawatan mi ti sitwasyon mo. Ngam saan mo ka di anapanunot? Nga iso akas ta ti jarna, gaputa di makal nga awan ka iti denana. Talaga anarigat dayta, Michael, anak ko. Gam saan mo't anala ka para ken ni Ryan, ti dumakkel nga awan ti ama na iti denana. Agpaiso dayta, anak ko. Gamjak mo't nagayatan dayta, nanang. Kan ar-aramidak dayti para iti masakbayan da nga gina. Di na ka di maawatan dayta. Saan mo ang mababalaw di anak mo? Abang ano ti marikrik na kat di mo ipatpatag. Gaputa ka na yun ka nga awan iti denana. Ngam, patpat nga kidananang. Ipatpatag ko unay ni Ryan. Di nala siguro maawatan no apay akasapulan niya agtrabaho ak di abroad. Maawatan da kamat siguro, anak ko. Mas importante ti presensyam, gam ti kwarta, wano anya payasan ni kwa. Isong araw da kasla kayat kung tagtalinag ditoy.
Gapoy ti kasta mapaspasamak ka ni Ryan. Ti oras mo ti kasapulan ni Ryan, anak ko. Pudno dayta, Michael. Isa panunutem no anya ti kasayaatan nga aramidem. Tapno masulbar ti parikutyo. Maipapaan iti kakaisuna nga anak yo. Ryan, anak, masapul nga agsarita ta. Maipapanitian niya, Daddy. Amok ka kanayon nga awanak. Katamok ka masaksakitan kagapoy ti dayta. Nairwama kong, Daddy. Amok nga minasanan nga agbaliw dayta. Anak, jak nagayatan dayta. Ar-aramidak dayto'y para kan ka. Para iti masakbayam. Ngam amok kadakkel ti pagkurkurangak kan ka, anak ko. Kasta mo ta ka na yun ti bagbagam kada kami kan ni Mami, Daddy. Isungarod ka sarsarita ka ita. Takayat ko tagkid daw kun kay ti pamakawan. Jak masaksyan dagiti importante apas at ti biyag mo. Jak mo talalmanan ti pasarabom, Daddy. Tati kayat ko, ada kay ti danami kan ni Mami. Maawatan ka, anak ko. Isungay ka na kumay tinananay a panawan. Tapno lito pak amin na nagkurangak kan ka. Kantap no maipaay ko ti kalkali ka gumam. Kinaputno na, Daddy. Kaslasaan ka pa yung ngamam mo. Ikarik, anak. Sumubutak kan ka. Aramidak ti amin tapno makapagdadan na tayon itag na nayon. Pakawanan nak, Daddy. Amok mo ta para kanyak tar aramidam. Ngam talaga malidayanak ngamin. Tasaan ka makadandan na. Pasensya ka matan, anak ko, ha? Diyak amo masaksakitan ka mat gaya man iti husto. Kunak na umdasan ti panangipapaay ko kadagiti kasapulam. Nga madamat gayam kalkali kagumam iti kaunggam. Ngam di kag danag. Tay karik amabaliwan ton ti amin, Ryan. Sapay la ko, Daddy. Takayat kayo mo na makadin na itag na nayon. Namnamaam day ta, anak ko. Ikarik ang mapasamak day ta akalikagom mo. Ikarik, Ryan. Gaputa damot tanan anay nga urnong ko manang Emmy, napagnumuan mi iti asawa, asaan akon nga agrenyo iti kontrata, kat ag for good akon diti Pilipinas. Iso nga iti panagawid ko, apaman analpas ti kontrata, nang ibangon kami iti negosyo iti asawa, kat amok ababaan iti asi kan tulong ti apo, nasaya at matitaray ti negosyo mi, nga isu ita ti pangalalaak iti pang supsuportak iti pamilyak. Na isang sangayan ti marikrik nak ita, gaputa makitkitak, no kasano ti kinaragsak ni Ryan nga anak mi, ita taadda akon akanayon iti dannana. Amok nga adu kadagiti kas kanyak nga OFW tinakarik namet, iti kas iti marikrik nami iti anak ko. Ngam amok nga amin na problema, kat adda solusyon na. Masapol laang titibker ti pakinakam no umadayo tayo nga agsakripisyo para iti masakbayan ti pamilya tayo.
Daytoy tipadas ko manang. Tuy pagayam mo, Michael. Pagayam ko Michael, maragsakan taita, naragsak kayon nga agdeden na iti pamilyam, kalpasan tinaunday a panawen a panagsisinayo, gapo iti ayat yo a maipaayan iti nasaya at amasakbayan ti pamilyayo. Amok at ikang runaan a rason no apay nga umadayo ti may sa akamang ti pamilya, kat agtrabaho para iti masakbayan ti pamilyana. Saan ang magatadan iti kwarta ti sakripisyo ti maysa nga OFW. Kat kararag ko asapay kuma, takanayon anatibker ti pakinakamyo, anyaman apanubok ti dumteng kada kayo. Adda ti Diyos ang makaimatang iti panagsakripisyo yo. Sapay kuma pagayam ko, taagnanayon ti kinasaya at ti taray ti negosyo nga imbangon nyo, tapno saan ang masayang ti ado a sakripisyom iti panagtrabahom iti balasiw tao. Alakastan pagayam ko, katagyaman na kiti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibiyay. Mapunas, dito'y lagi